Ko gwi ta, ŋuro na a ko tan ama dodoto. Ŋuro na ’dit, ŋine ki. Tiki ta ŋo lo nyenyei, nan takiŋdya ta, an ta ko takin lele ŋuto. A nye meddi Matayo Lewi sisi ’da i pirit ropet na usuru. Kipuŋdye nan. A Yesu iti mereki i kwakwaddu, a nye gwe i kwakwaddu na Ŋun tukwaje liŋ. A nagon kak a waran nu, a nye rome kupökot murek kulo logon nye a gwi a luyeke. Simona logon nye köti a gbija Petero, ko Andrea luŋaser lonyit, Yakobo, Yoane, Pilipo, ko Bartolomayo, Matayo, ko Toma, Yakobo ŋuro lo Alpayo, ko Simona lo luŋu a Kawelanit, ko Yuda luŋaser lo Yakobo. Ko Yuda Isikariot logon a ŋökiŋdyö Yesu i tatua lo. Ta lo merika kalyöŋök, kogwon tumatyan na Ŋun a nasu. Ta logon ko magor kilo kalyöŋök, kogwon ta mo yimönö. Ta lo gwigwena kalyöŋök, kogwon ta mo kokweni. Ta kalyöŋök ko ŋutu maman ta ranyani ta momoroji ta. A jambi adi ta lorok kogwon kulya ki ti ŋuro lo ŋutu. Lyöŋi ta lyöŋön ko gwoji ta ko nyola, kogwon ropet duma ’delaki ta ki-yu. Kogwon merenyejin kase köju a sasaŋdu nebijin. 100, 120, 150, 100 murek, kine ŋo liŋ nagon nan a ryö. Kine nyönyöggu nyo ŋo nagon do a ryö? Kona delya kasu ta logon a kwörinikö kilo, kogwon ta aje wuju ŋo na lyöŋgi ta kune. Lepeŋ ti ’dekan gwon a kwörönit, lepeŋ a mamala. Kogwon a delya kasu ta lo kwekweni kilo, kogwon ta mo dedelya ko gwigwien. Kogwon a delya kasu ko ŋutu jambu adi ta lo ’but. Kogwon merenyejin kasu a jambu sona ko nebijin ’burönök. Nan takiŋdya ta lo yiŋga nan kilo adi, nyari ta nyar merok kasu. Konaki ta ŋutu lo maman ta kilo ’bura. ’Buraji ta ŋutu logon lömbu ta kilo. Kwakwaddi ta ko kilo logon sasaŋdu ta kilo. Ko lele ŋuto a naŋgu do i ŋebi, a do löpuki lepeŋ lele. Ko lele ŋuto a riŋaddu boŋgo inot muyit, ti joŋgi na kido köti. Tiŋdi ŋutu liŋ logon a mo ’yu ŋo kunök. Ko lele ŋuto a joŋga ŋo nagon a inot, an do kunyekun bor köti. Konaki ta kulye ŋutu, gwoso nagon ta ’de'dekan konakiŋdya se na. Ko ta nyaŋi ŋutu logon nyanyar ta kilo, a ta ŋona ryeji ’boriet a nyo? Ma ’di katoronyak nyanyar ŋutu logon nyanyar se kilo. Ko ta konakiŋdya ŋutu lo konakiŋdya ta kilo ’bura, a ta de wuji ’boriet a nyo? Ma ’di katoronyak koŋdya sona. Lepeŋ ’bo ŋina ŋuto ada? Lepeŋ jambu ko ŋina ŋuto ada? A ŋo naron? ’Bayin, nyar ta nyar merok kasu, konaki ta lepeŋat ’bura, an ta ko yeŋdu ropa kibot, an ta mo ryeji ropet duma, kogwon ta de gwon a ŋwajik ti Ŋun Köbulönit lo ki, logon ti lyöŋön ko ŋo nagon se a wo kune. Wone ta konyen, gwoso nagon Munyi lose won konyen ko ta na. Yesu lo kei. Ko lilija ta kulya ti kulye ŋutu an kulya kasu lilia. Ko ’duŋgö ta arabat, an kulya kasu mo ’duŋö arabat köti. Pitöki ta, a ta mo pitökini pitöki. Nyomore i kondu i kiko a MATAT. ’Doggi ta, a ta mo ’dokani ’doka. Kogwon temet nagon ta tetembi na mo temakini ta köti. Ŋutu mo ’doke ti bulöji gölele mo ’doke. Ko se a kon sona a se murek liŋ mo ’doro dili. Nyo do medda ko roti na ’dit nagon ko luŋösur i koŋe a do tine met bau nagon a konuk koŋe na? Nyomodi, pon Katodinönit. Yi ’de'dekan do se ŋina nat MATAT. Ŋuto na yuŋuŋdyö do na gwon do a nögu kinasi kanyit na a kalyöŋi. Bia ŋutu logon yiyiŋ kulya lo Ŋun kilo a kalyöŋök, ko ’de'dep se. Na ’dedeŋdya ŋilo ŋuto. Do yeyeju adi lepeŋ ŋona a Masia? Lo Parusityo a luŋgu Yesu i nyesu ko lepeŋ, a Yesu lupöni kanyit mede a si ’dakini kak i nyesu. Po ta lupudiet, iti ta, ta a yiŋ nan, iti ta, lepeŋat a yitö ko konesi kase narok liŋ. Lepeŋ koŋdya nyo ni? Nan ti den. Lepeŋ koŋdya nyo? Ko lo ŋuto a nebi, nye ködyö deden ko ŋina ŋuto a ŋa na ’bo ’yu lepeŋ na. Nye ködyö deden lepeŋ adi a katoronyanit. Nan deden ko na ŋuto a ŋa, Simona. Ti nan jamaki do nene ŋo. Ŋutu murek kata logon a kurujo gurut ko lele. Lele a kuruŋ mukanat ko lele a kuruŋ mera mukanat. A liŋ lose ’bayin logon a ropakin lepeŋ bot, a nye pitokiŋdye lepeŋat murek liŋ. Lon lose lo ŋo na nyanyar lepeŋ bia parik. Nan yeyeju adi a ŋuto logon a pitöki jore parik lo. Do a lilija ’bura. Do a met na ŋuto? Nan a lupe kunök kadi a do gwe a ko tinen piyo nagon nan lalaji mokosi kwe. Ama nan ŋuto lalaju mokosi kwe ko ŋo letan kanyit, a se ji se ko kupir kanyit. Do a ko roman ko nan ko ’bi'biyet. Ama nan lupe ni nan ni na, nan ŋuto a ko kö ’bi'biya mokosi kwe. Do a ko we ’ya kwe nio ko welet. Ama lepeŋ a we ’ya mokosi kwe ko welet na mon ’bura. Nan takiŋdya do, nyaju nanyit a duma na kwekiŋdya lepeŋ adi toronjin kanyit a pitöki. Ama ŋuto logon a pitökiŋdyö ku ’dik, lo mon nyarju nanyit a na ’dit. Toronjin kunök a pitöki do. Lepeŋ jambu nyo? Ŋa logon bulö pitöki toronjin ti ŋutu? Yupet ni a lwök do, iti ko taliŋ. A Yesu jölöjine totokuöddu Loŋe Lo ’But lo Tumatyan na Ŋun, a ŋutu kanyit kajujumuk kwökwöt murek kulo maraddi ko lepeŋ, se ko kunie wate nagon aje tokela ko mulökö. Maria na luŋu a Magdala, ko Yoana nakwan na Kuja, katiyunit lo mede na Erode, ko Susana. Ama Erode logon a wulwe ko miri lo Roma a kasaranit lo Galilaya, kinikiŋdye Yoane Kabatisanit i rereka kogwon lepeŋ a yuyuggö yimba nanyit na narakwan na luŋaser. A na ’but. A nagon yi aje ’dur i kötumit na Naina, a ŋuto lo twan lo ’dokoni. Ŋilo ŋuto a pilili lo ŋuto nagon a karu ’be. A na meddi Yesu ŋinu ŋuto na, a nye wone konyen ko lepeŋ. A nye taŋdi par, a kulyani adi, Do ŋilo titinti, nan takiŋdya do adi, ŋineki. A ŋuto lo twan lo ŋineki, a Yesu ŋutukiŋdye ŋote nanyit. Pine ta lepeŋ adi, Do a nye lo gwon Yoane a jambu adi popo lo, kode yi moŋdu lele? Katodinönit. Katodinönit. Yoane Kabatisanit lo sunyuŋdyö yi adi do a nye logon popo lo, kode yi moŋdu lele? Iti ta ko taki ta Yoane ŋo na met ta kine. Ŋo ’doke medde medda, ŋo deki wöröni wörö. Ŋuto logon a ko köpukö ko kulyaesi kwe lo a kalyöŋi. Böŋö ’bilu nan ki. Kiji köyö geli, do meddi meddya soŋinana na? Nan mete met Yesu. Kaweyanit a tu i weja na nyomot. A gwe sona na gwoŋdi nye i weja nu a kulye nyomot ’do ’doni i miriti lo kiko. A kwen kwökwöddi se. A kulye ’do ’doni i kak nagon a ŋurupö. A nagon se aje ’duruŋdyö ki nu a se teteyuŋdye teyoŋ kogwon kujöŋ ku ’dik. A kulye nyomot ’do ’doni i kikwa. A kikwa ’duruŋdye ki ko se i pirit na geleŋ, a iŋge muk se. A kulye nyomot ’do ’doni i kak nagon a na ’but, a ’durji ’durjö a tore toran ludwöki, 100. Katodinönit, ko nyo do jambu kölilimönit kiden na lodir? Ta aje tiki deŋdya na lunö ti tumatyan na Ŋun. Ama i kulye ŋutu po a lilimön, Kweja adi se memet ’bak gulu ’yu, ko se yiyiŋ ama ti kurun. Lo lilim tökörju sona adi? Nyomot a kulya lo Ŋun. Kilo logon gwon nyona ko kiko a ŋutu logon a yiŋga. A kirut kaŋöönit poŋdi pa joŋgi ŋilo kulya kaŋo kase töilyet, a teŋgi se i yubbö ko i lwökö. Nyomot logon a weki i kak nagon a ŋurupök kulo a ŋutu logon a yiŋga a wuji se kulyöŋön. Ama se ’bak kököri, a se yubbe diŋit a na ’dit, a diŋit temet, a se kukutörö bot. Kilo lo ’do ’do kiden na kikwa kilo a ŋutu logon aje yiŋga. Ama a winyesi ko tukwörön se ko lyöŋesi ti na kak iŋge muk se. A se tine toran ludöki lo ’but. Nyomot logon a weki i kujök na ’but kulo, a ŋutu logon aje yiŋga ŋilo kulya a ’depi ’dep se go ko töilyet lo ’but, a go ’de go tojo ko toran na ludöki. Ŋuto ’bayin lo mokakiŋdya lombo a muggi ko kupö, kode mukö na dotwet. Ama ta gwi ’dikiŋdye nye ki, anyen ŋuto lo lupö kadi kulo böŋö memet parara. Kogwon ŋo liŋ nagon a ’dela kune moka kweya, a ŋo nagon a mukö kune mo jweni parara. Ma di ta ’bura ko ta yiŋga ada, kogwon ŋuto lo gwon ko ŋo lo mo yayalaki. Ama ŋuto logon ’bak nene ŋo lo, ma ’di ŋo nagon kata kanyit na mo ’du ’dumaji kaŋo. Katodinönit, ko ŋuti ko luŋösurök kulu gwo ’dan kaŋo, ’dek medya do. Ŋote nio se ko luŋasirik kwe a ŋutu logon yiŋ kulyaet lo Ŋun, a kone kon. Lele lor a Yesu kiaddi i ki ’bo kata se ko ŋutu kanyit kajujumuk kulo, a nye kulyani ko lepeŋat adi, Ti laŋaddi ta i nu pele na tör. A i diŋit nagon se kakamaji nu, a Yesu dotoni doto. MATAT! MATAT! Yesu, yi genyora ko tota. Yala do piŋ momono yi. Yiliŋ ti ’dirön. Löki MATAT! Yupet na Sunania. A se ’dure jur lo ŋutu ti Gerasa lo gwon i nu pele na tör na Galilaya. Yesu, Ŋuro lo Ŋun Kabulön lo ŋo liŋ, do ’deŋ nyo köyö na möju do, an do ko tominan? Karin kunök a ŋa? Mulökö lorok. MATAT yi möju do, an do ko sonyoro yi tili, ti lupöni i twöri, ti wuriyö. Ai, yitöni bor. Gwo ’de! Gwo ’de! A mulökö lorok lupuŋdye kaŋo ko ŋilo ŋuto. Yitöni bor. A lupöni i wuryö. Iti kaŋo ni, do ŋilo ’buni, kölöki yi, iti kaŋo i na pirit, kölöki yi, iti kaŋo ni. Nan de kepoddu do i pirit na dotu kata. Ti nan moraddi ko do. Yitöni bor mede, ko tuköki ŋutu ŋo nagon Ŋun a konakin do na. A Yesu ko ŋutu kajujumuk kulo wusaddi ’börik ka ’de i köji na luŋu a Betesaida. Ama a lodir lo ŋutu ku denuŋdye kaŋo, a se köpoddi lepeŋ. A i diŋit na koriri, a Petero jambi adi, Katodinönit, sonyoddi kilo ŋutu kaŋo, ti lepeŋat iti köjinö ko i turön logon nyona kulo. I galakiŋdya na ’börik piritön dodoesi se ko kinyo, kogwon kulo gwon ni i pirit nagon ’bak ŋutu. Ta ku ’börik, tiki ta se ŋo lo nyönyö. Yi gwon ko ambatajin mukanat ko soma murek ka ’de. Waraji kine a MATAT Ŋun, Mor lo ki, logon a tiŋdu yi kinyo i na kak. Ŋina ŋo söri. Ti bulö yubbo kwöŋ. Ŋutu jambu adi nan a ŋa? Kulye ŋutu kulya adi do a Yoane Kabatisanit, ama kulye adi do a Eliya, kulye adi do a lele lo nebijin ti köju ’beron kulu logon aje ŋien i ton lo. Ama ta ku ’börik, ta kulya adi nan a ŋa? Do a Masia logon a Ŋun. An ta ko tukökin ta lele ŋuto. Ŋuro lo ŋuto agu ködyö ŋoŋoŋga ŋo jore a ranyanyanikin, a mo tatuani tatua. A i perok musala a mo toŋeni toŋi i twan. Each day and anxiously to the following day. Each night repeats it to the next. Lele losu kata logon kipuŋdyö nan? MATAT, nan kekep do, ama a kokwe kölörö nan i sarak mede. Lele ŋuto ’bayin logon suluja korju a kirut boŋgi bot logon jujukin i Tumatyan na Ŋun. Ko ŋuto logon ’de'dekan kipuŋdyö nan, a ti nye paji mugun, a ’dumuŋdye ködini nanyit na görö perok liŋ a kepoddi nan. Ŋuto logon ’dek löggu ru nanyit lo mo totolikin ru nanyit, ama ŋuto logon tölikiŋdyö ru nanyit kogwon kulya kwe lo mo lwölwök ru nanyit. ’Böli da nyo ko ŋuto a ryeju ŋo liŋ a tölikiŋdye kodudwö nanyit? Ŋuto logon yuyukwe kogwon todinesi kwe lo, a nan Ŋuro lo ŋuto mo yune yukwe kogwon kulya kanyit, na poŋdi nye ko malaikajin loke nu. Nan takiŋdya ta, kulye ŋutu kata logon ti twatwa tojo si a met Tumatyan na Ŋun.